Omo, make una see something o. See this video I wan do now. I no go too shout because I wan talk to somebody. Anybody wey know Auntie Toyin Ibrahim, if you know Toyin Ibrahim, tag her to this video, make she watch am. She need this video to retrace her step, you understand? Auntie Toyin Ibrahim, you see all these things wey dey cry for internet, dem insult my pikin o, you arrest Twitter user o, you go arrest more people o. See that thing, e dey waste your money, you understand? Instead of you to dey arrest these people, follow this thing wey I wan tell you now so that you go get sense, you understand? I no like this thing wey dey come online, dey embarrass yourself. You no owe anybody any explanation. You no do anything wey bad. Anybody wey curse your pikin, back to sender for the person and the family, you understand? Or even if you support Tinubu, you no commit any crime, you understand? Toyin Ibrahim, watch this video so that you go get sense. You see all these people wey dey insult you, instead of you to dey arrest them with police or dey arrest their mama, see wetin you go do here. Omo, seriously, Auntie Toyin Ibrahim, make I tell you wetin I dey do to people wey dey insult me for internet, you understand? And this thing dey work for me, you understand? Anybody wey come my comment section, insult me for my video or any comment section, you understand? You know wetin I dey do? See, I buy black and red pen, you dey see am? I buy this book. I dey tear this book, dey write their name. As I write am, I dey write curse on top their name, you understand? See all the curse wey I don write for these people their head, and the thing dey work. If I write am finish, I dey put am somewhere. Most of my fans wey dey come insult me, e no dey better for them, you understand? Na me dey hold them, na me do them, na me make their life bend, na me curse them wey their life no dey go well. See how the thing dey happen here. Omo, Auntie Toyin Ibrahim, watch this video well so that you go learn. See the thing wey you dey see here, na grass. Una dey see say white paper dey inside, na people name I write inside. You dey see am? See this book now, as I buy this book, I come dey write people name. Anybody wey insult me for internet, anybody wey curse me, I go write him name. You dey see this one, I see wetin I write. This one, her name na Prisca Vic. She curse me, I come write, she can never make it in life. This girl no go ever make am for life, you understand? See this one, him name na Victor Lead, a fool forever. Anybody wey insult me, na wetin I dey do. See this one now, I wear cruise, you understand? E no go better for am. See this one now, Eric Marley, e no go better for am. See this one, Ediza, you understand? He will beg for the rest of his life. See this one, Lovett, she come curse me now, I come write, Lovett, husband will never find you except he's an armed robber. Na armed robber she go marry. If I finish write am finish, I come put am for paper. I come carry the paper, come dey dance around, you understand? Come dress like native doctor. If you do this thing, Auntie Toyin Ibrahim, you go dey satisfied, you understand? When you write all their name finish, come put am, come dey dance around them. Dey match their head. You dey see as I dey match their head, I dey match them, I come dey dance. Oje America jinjim, Oje America jinjim. Come on, na ma kpọ ya na ga, Oje America jinjim, Oje America jinjim, Oje America jinjim. Come on, na ya kpọ na ya ga, Oje America jinjim. If you dance finish, you understand? They carry the paper up. You begin squeeze am, dey press am, dey press their destiny, dey press their life. And I dey see as I dey squeeze their life. Na their life I dey squeeze like this. I dey squeeze am, I dey squeeze am, I dey bend am. E no go better for them. Online insulters, you dey see am? See as I strong my face. As I dey squeeze am, na so their life dey squeeze for real life o. As I squeeze am, squeeze am, squeeze am, squeeze am, squeeze. As I dey squeeze am, e dey pepper them. Things no go ever work for anybody wey come insult me online, you understand? If I squeeze am finish, see as I dey carry am now. I don carry am o. See where I dey go throw am o. I go throw am for that grass wey I cut. You dey see am? Straight to the grass now I dey go. After I don squeeze am finish, see where I put their destiny. All people wey dey insult me online, make una see where una dey, see where una dey. If una life no dey go well, na me hold una o, na me tie una o. See una life here o, una must beg me. Omo, seriously, Auntie Toyin Ibrahim, you no owe anybody any explanation. You no do anything wey bad. You're a good woman and God dey see you for your goodness, you understand? Anybody wey do anyhow, do this thing wey I tell you, you understand? The kind peace wey go dey your mind, you go just dey sing to God. Ìjọba ọ̀run, gbèlè wo mi gbàgbọ́ o, má jẹ́ bàbá sẹ́, pé mi ò lóṣì. Ah, ohun tí mo ní, ń wèrè mi ò gbàgbọ́ o, má jẹ́ bàbá sẹ́, pé mi ò lóṣì. Baba, God go punish all of una wey dey come online, come dey curse people, thunder fire una. E no go better for una.